Ärinime valik on üks olulisemaid tegevusi ettevõtlusega alustamisel, sest meelde jääv ärinimi on hiljem aluseks ettevõtte turundustegevuses ja seetõttu peab see olema hästi läbimõeldud ning eristuv teistest konkurentide omadest. Näiteks lapsele nime panekul mõtlete ja kaalute kaua, milline see võiks olla, sest et inimesele jääb eluks ajaks nimi. Ja samast loogikast lähtuvalt peaks valima ka ettevõttele nime. Kusjuures seda kõike tuleks teha kompleksselt, ehk siis mõelda üheaegselt nii ärinimele kui ka tulevasele kaubamärgile või siis ettevõtte kodulehe domeeni nimele. Ja selle põhjuseid on mitu. Esiteks see, et hiljem ei selguks, kellelgi on midagi sarnast kaubamärki juba registreeritud või siis see, et soovitav kodulehe domeeni nimi ei ole enam saadaval. Ja ma selgitan neid asju natukene täpsemalt. Ehk siis, esimesena ärinimi. Ärinime tuleb registreerida vastavalt seadustele ja enne siis ettevõtte asutamisdokumentide tegemist ning ettevõtte äriregistris registreerimist. Ja kuna seaduses on ette nähtud teatud piirangud, näiteks ettevõtte ärinime ei tohi olla eksitavalt sarnanev mõne teise ettevõtte nimega, siis on mõistlik teha vastav kontroll vastavas andmebaasis. Vastasel korral võib juhtuda, et viite dokumentid äriregistrisse sisse ja võidakse keelduda selle nimelise ettevõtte registreerimisest, sest see on lihtsalt eksitavalt sarnane. Teine asi, mida peaks vaatama, on see, kas sarnast kaubamärki on kellegi teise ettevõtte poolt juba varem registreeritud. Siin jällegi on loogika, tulenevad seadusandlusest, on piirangud ja seetõttu ärinimi ei tohi sisaldada teise isiku Eestis kaitstavad kaubamärki ilma kaubamärgi omaniku loata. Ja nõusolekut ei ole vaja, kui ettevõtja tegutseb alal, kus kaubamärk ei ole kaitstud. Nüüd kolmas asi, mida peaks vaatama, on kontroll, kas on võimalik saada ka kodulehe jaoks sobivat domeeni nime. Kui sellele domeeni nimele hakatakse mõtlema hiljem, tükka aega hiljem, võib jällegi olla juhus, et teile ole võimalik valida ettevõtte nimele sobivat domeeni nime ja siis te peate tegema nad erinevad. See aga ei ole hea. Erinevad kaubamärki ja ärinime võivad endale lubada vaid suurettevõtted. Ja põhjus on selles, et suurettevõtetel on olemas nii-öelda rahalised võimalused, oskused, et tuua turule uusi kaubamärke ja need võivad siis erineda, nagu öeldud, ettevõtte nimest. Nüüd mikro- ja väikeettevõtted sellist luksust endale lubada ei saa. Selle pärast, et neil tuleb ennast teadvustada ikkagi läbi ühe sarnase nime. Samamoodi näiteks kui nüüd koduleht ehk siis domeeni nimi on erinev sellest ettevõtte nimest, ei ole jällegi hea, sest et siis tuleb panustada nagu topelt turundamisele ja see võtab rohkem siis rahalist ressurssi ja energia. Tänapäeval võib täitsa julgelt öelda piltlikult ettevõtte kohta, kui sind ei ole olemas internetis, ehk sul ei ole olemas kodulehte, siis ei ole sind olemaski. Ja seetõttu tuleb tõesti kohe päris ettevõtte loomisel mõelda siis ettevõtte kodulehe peale. Kui juhtub, et samas valdkonnas on kellegil teisel olemas juba samasugune kaubamärk, mis oli mõttes panna oma ettevõttele nimeks, siis on julge soovitus, mõelge endale uus nimi välja. Sest võib juhtuda, et mingisuguse aja pärast avaldab see kaubamärgi omanik soovi, et te oma sellest ärinimest loobuksite ja kui te sellega nõus ei ole, võib asi lõppeda isegi kohtuprotsessiga. Ja Eestis on tõepoolest olemas mitmeid juhtumeid, kus siis läbi kohtuvaidluste on siis kaubamärgi omanik saanud selle õiguse. Ja siit ka näide,
ajaleht Oma Saar, väljaandja pidi loobuma konkurenti nõudmise muidugi pärast kohtuvaidlust ajalehe nimest, sest selline kaubamärk oli juba registreeritud varem. Ja ajalehele ei jää midagi muud üle, kui uue nime leidmiseks korraldati koguni avalik konkurss ja pärast seda uue nime leidmist siis tegutseb endine ajaleht Oma Saar nime all Saarte Hääl. Aga see tagantjärgi nimevahetus oli ettevõttele üsna kulukas. Kõik eelnevad kokkuvõttes soovitan ma tegelikult, kui hakata vaatama enda ettevõtte jaoks nime, siis teostada otsing korraga kolmest andmebaasist. Ja esimesena peaks siis võtma käsile äriregistri, teha siis vastav otsing, vaadata, kas sarnast ettevõtte nime on juba olemas. Nüüd, kui see ettevõtte nimi või selle nime osa on kuidagi viisi seotub mõne kaubamärgiga, mille kohta annab kohe see andmebaas ka teate, siis edasi peaks tegelikult pöörduma Eesti Patendiameti kodulehekülje peale, kus siis saab teha täpsema kontrolli. Nüüd kolmas otsing tuleks siis teostada internetdomeedi saadavuse jaoks ja selleks on olemas Eesti interneti sihtasutuse koduleht. Ja kõikidel nendel kodulehtedel või nendel andmebaasidel on tegelikult ka siis nagu kirjas reeglid, mida nagu ühe või teise või kolmanda nime valikul tuleb arvestada, et jälgige palun ka neid. Kui kõik need kolm andmebaasi on läbi vaadatud ja tõepoolest leidus selline tore nimi, et on igal pool saadaval, siis veel üks soovitus. Kui lähete ettevõtet registreerima, siis samaaegselt võtke ja tehke ära siis ka domeeninime registreerimine ja soovitatav on isegi mõelda ka selle koheselt ka kaubamärgi kaitse peale. Ja seda domeeninime võiks tõesti registreerida isegi siis, kui see on alles plaanis koduleht luua lähima aasta pärast. Mõlemad tegevused, nii domeeninime registreerimine kui kaubamärgi registreerimine nõuab teatud rahalisi kulutusi, aga ma kinnitan, et see tasub ennast ära, sest hiljem võib olla kahju väga suur ja teil jääb ära peavalu, et keegi teine on vahepeal ära jõudnud napsata samasuguse kaubamärgi või domeeninime, mis teil on vaja ja lõpuks te saate oma uut ettevõtet alustada kohe turundamist siis vastava e-posti aadressiga ja kodulehega. Nii et soovin teile häid ideid, lennukaid ideid ettevõtte nime valikul ja õnne!